La estupidez del mundo es tan superlativa que cuando nos aquejan las desgracias, normalmente producto de nuestros excesos, le echamos la culpa al sol, la luna y las estrellas, como si fuésemos canallas por necesidad, tontos por coacción celeste, ranujas, ladrones y traidores por influjo planetario, borrachos, embusteros y adúlteros por forzosa sumisión al imperio de los astros. Como si tuviésemos nuestros vicios por divina imposición. Prodigiosa escapatoria del putero, achacando su lujuria a las estrellas. Mi padre se unió con mi madre, bajo la cola del dragón. Y la osa mayor presidió mi nacimiento. ¿Por eso que soy taimado y lujurioso? ¡Bah! Hubiese sido lo que soy, aunque la estrella más virginal del firmamento hubiese parpadeado en el momento que me hiciera un bastardo. Por supuesto, todos podemos equivocarnos, pero ustedes, perdónenme, se han pasado. Ante todo, detienen de manera arbitraria a un ciudadano libre. A continuación, abusan de su autoridad reteniéndole más allá del plazo legal. Después le traumatizan, asegurándole de que tienen pruebas de que es el dinamitero de los trenes. Acto seguido le crean, de manera más o menos intencionada, la psicosis de que va a perder su puesto de trabajo. Y para rematar la faena, el mazazo final. Que su amigo y compañero romano se ha confesado culpable de la masacre de Milán. Su amigo, un asesino repugnante. Tanto que comenta, destrozado, es el fin de la anarquía. Y se tira por la ventana. Pero oigan, ¡nos hemos vuelto locos! Llegados a este punto, ¿cómo va a extrañarnos que un pobre tan machacado le dé un rapto? No, lo siento, pero no. En mi opinión, son ustedes claramente culpables. Son absolutamente responsables de la muerte del anarquista y deben ser acusados de instigación al suicidio. ¿Pueden destituirles? No lo duden. Dos carreras arruinadas. Es la política, señores. Antes se dieron ustedes para un determinado juego. Había que reventar las luchas sindicales, crear el clima de muerte al subversivo. Pero han cambiado las tornas. La gente se ha indignado demasiado con la muerte del anarquista defenestrado. Pide dos cabezas. ¡Y el Estado se las entrega!